Twidulni patimungno twi tei borom gwnang MP Rebati Tripura bubagrano rajbarini eba nuyungmani ongkhorwi glak chobwi toninai hwnwi kok silchawi khadumung phunuk laikha. Tipra Motha Khumulwng amchaio manjakha TWF ni adongjwk Binarani Debbarma, YTF ni GS Lepon Debbarma khobwi kubuni adongrok. Tripura ha gwnangwi chwng jotono saimano tabuk je ekta issue Patal Kanya no twiwi, jeta BJP ni je bong Vice President Patal Kanya, Tiprasa rokno aswk bosor Bangladesh rwkhlai maya khe ang vote bachaya, NRC ni mungwi Tiprasa rokno samung tang rwkha, kheto ra rwkha, kwbangma samung humungni bisingtwi kosto khaio rang thumwi Delhi twlangwi bohosong rwkha. Phiya ba na tini NRC ni kunu kasidari phaijak, na NRC ni kunu tini kok tongo, othocho bo tini Tiprasa rokno phalwi bini kok narwkya, bo tini BJP habwi je bo je borokno Bangladeshi hwnkha, bo tini borok bai miliwi bo tini ar thangwi chini Tiprasa oro pore khai tongo hai se. Chwng naisigwi tongla, kwbangma jaga chini Tiprasa rok jolijagwi, chini Tiprasa dopha rok jolijagwi bo je Tiprasa no thokongmani, a thokongmano tabuk Tiprasa rok bono go back, go back hinwi tongo. Chini Tiprasa rok bo ni je ta bo go back hinwi tongmani, abo kunu party ni ya, bo Tipra Motha ya, bo Congress, bo CPM ya hai se. Tiprasa jonogon wngwi tabuk 2022 ni Tiprasa, ta Tiprasa rok sijak nukjak hai se, sabo kubui sabo ereng, Patal Kanya ni je tomung, Patal Kanya je Tiprasa thokongmani, abo bagwi bo tini kami kami go back hinjak tongo. Kunu neta rok hinjak ya, kunu leader rok hinjak ya, bo tangwi hinjak. Abo bini guni bo hinjago, Tiprasa tongthai bono go back hinya. Bo je Tiprasa thokongmani aswk bosor, aboni bo tini protisud manwi tongo hai se. Abo bagwi ang kobokna muchungo, ar abo yago tei khoroksa chini MP tongmani Rebati Tripura, Tiprasa rokni soyong soyong vote twlangwi bo Tiprasa rokni hamkrai kok sanani bo tini MP wngjak. Phiya bo tini MP wngwi na Tiprasa ni kok the saka, othocho Tiprasa rokno ori pori khaina bagwi chini bubagra rajbari chopnai, Tiprasa rok hai, Tiprasa irai, bo tabuk anti Tiprasa wngwi, bo bini BJP rok supremo, jemon agi GMP rok, CPM khainai rok Melar Bar ni kok khnaima cholio, ta Rebati Tripura o same, Bijoy Kumar Chomli bongni je BJP ni headquarter, a jaga ni remote, bongni supremo, BJP ni supremo rokno khusi khaina bagwi bo tini Tiprasa wngwi Tiprasa ni mungwi hamya sai tongo hai se. Phiya ba bo aro thakle bo tini ses paithak bubagrano phaino bo phiyok liya, chini hani bubagrano phaino bo tini kok ulta pulta sawi, kok lampang sawi Tiprasa naisik tonglak. Chini bubagra bo chini sentiment, bo chini mwtai, bo chini Tiprasa ni raja hai se. Bini mungwi kebo kunu kok hamya sakhe chwng naisik tonglak. Bo tini chini raja, bo chini Tiprasa no judo khai tongo hai se. Bo raja, bo ni torna bagwi phai tongya. Bo chini Tiprasa rokno hamkrai khaina bagwi, chini Tiprasa rokno bo tini unnoti khaina bagwi. Chwng dabi sanai tong, Greater Tipraland sanai tong, chwng sam bagwi sanai tong, chwng Tiprasa bagwi sanai tongo. Phiya ba chini Maharaj ni birudhe kebo jodi kok ulta pulta saka, chini bubagra ni birudhe kebo kok hamya saka, chwng naisik tonglak, chwng YTF, TWF, Tripura naisik tongo hai se. Chwng husiar o je samani kok phirgwi nadi, bwskang salo jodi Maharaj no kebo tei uisamdi khe saka, chwng naisik tonglak, Tripura rajyo tei chwng kono choba thangwi tongo. Omo sudu just trailer, cinema nukna bagwi tongo hai se. Hambai. Hwnkhe Patal Kanya kami amchairogo lukurokni phaisingo rang thumo, lukurokni phaisingo rang thumo hwnwi je kok kasamani. Tabuk Maharaja bo haino Patal Kanya bai ekino NRC ni case khlaio hwnkhe tabuk tamni bagwi Patal Kanya no simi kok silchawi tong? Aboni phirokmung le bahai na, phirokmung ekta poriskar kok. Maharaja NRC o case khai phano chini Tripura haste joto borok saimano hai se. Maharaj aaj porjonto keboni yago ek puisa rang naiya kho hai se. Phiya Maharaj lakh lakh rang chini Tiprasa ni bagwi rwi chubai tongo. Phiya Patal Kanya hai borok bo tamo khaikha NRC ni mungwi bo tini chini Tiprasa kheto tang rwkha, kami kami rang thumkha. Chini Maharaj rang thumya. Chini raja to NRC ni mungwi chwngno rang rwdi, norok kheto tangwi rang rwdi sanya. Kintu Patal Kanya sanjak, abo bo tini sanjagwi tongo. Maharaj NRC case khaimani bo niji bektigoto rang bai, bo niji rang bai bo case file khaio. Omo duita bepar o jaga o Patal Kanya buni rang thumwi khaio, Maharaj khe niji rang bai khaio hai se. Abo bagwi bo tini tang go back hinjak, bo tai Maharaj go back hinjak ya, ar Maharaj bo NRC bai case khaijak. Tei Maharaj khe niji rang bai khaio. Bo Tiprasa rokno aaj porjonto ek puisa rang sanya kho, ek puisa naiya kho, bo niji ulta rwi tongo. Tei Patal Kanya hai leader rang thumwi lakh lakh bwswk jorwi thumkha, abo chwng saya. Bongni leader chini Tiprasa je rang thumnai borok sai tongo hai se, kwbangma ta YouTube, Facebook o agi je bo rang thummani receipt o viral wng tongo, norok nugwi tongo hai se, hambai. Oh, chwng tini hwnkhe rally ma khaimani obono ekta karon je 7 tarigo chini Twidu o chini je Patal Konna aro o aswk sara Tripura ni borok rokno je agi bo TPF tongphuru aswk khai NRC ma rinai, tarpore hwnkha khe Delhi o thangphuru chini borok rokni bagwi Delhi o thangwi bosta kan rikha, tarpore hwnkhe any social o ma khainai case ni bagwi hwnwi bo kwbangma chini borok rokni thani rang naui Borok duka rijakmani bagwi borok aro o rally khaikha, bono habriya hinwi Patal Kanya no. Hwnkhe tini ama hai khlaiwi bo aro o bono habriya rang kiphilwi ma rwnai hinwi aro thanani hinwi khna kha kai bororok bono kasulaikha je oro o Patal Kanya chini bagwi je aswk rang twlangmani NRC case rwna hinwi, tarpore hwnkha kai bibhinno chini borokno dophani samung khainani, tarpore khai oro o NRC chalu khainani ma khainai, Bangladeshi no go back ma hinlainai, tarpore hwnkha kai taibo tongo kwbangma bini je oro o chwng vote si bwchariya, je phatani phainai rokno, borokno jodi no rohorwi maya sa poito chwng vote rwya hinwi hwnnai bwrwi. Amoni bagwi case rok khainani bibhinno nana rokom khlaiwi rang kwbangma kebo khai mai phalwi ma rohorkha, kebo khai kheto rent rwi poito rohorkha hinwi eko amo hai khe borok sao. Hwnkhe borok tabuk tamo hwnkha Patal Kanya jekhane thango, bono chwng ha se habriya, chini rang kiphilwi riya sa porjonto, chwngno thokokmani, chwngno phalmani, abono kiphilya sa porjonto, bono kunu paharo kasi kariya hinwi adino borok aro o kasulaikha thana hinwi khnaui. Abo se chini bororokno aswk khe bwrwirok bujak baikha, aswk khe tokjak baikha, aro o jol kaman rok rwui aswk khe horani khaikha, tabuk NGO wngjak, miya bubagra bo thangjak, tai se bo bini bukhuk sitra je saka je chini bwrwi bodol rokno, buma bodol rokno chini bubagra aswk khe sonman rwo buma bodol hwnwi. Bo tini buma bodol porjonto chini borokno hwnkha. Ang Patal Kanya no sana naio, nwng je chini bwrwi rokno buma bodol hwnmani nwng bo khoroksa bumani, nwng kaijakya phano, bwsa maya phano nwng bo khoroksa bumani bohokni achai khna. Bumani bohokni achai khna nwng bahai khlaiwi buma rokno aswk kai sonman rwkha, tar mane no nwng achaimani nini amano bo osonman khaikha. Oboni bagwi chwng bikhub misil chwng tini rally khailai naio, oboni jobab ma rwnai bo. Jobab riya sa porjonto paharo bono kari glak chwng. Chini bororok, chini Tipra Motha, chini bubagrani warriors rok, chini TWF rok bo obono protibad khainani hinwi chini jori glak chwng. Chini bororok, chini Tipra Motha, chini bubagrani warriors rok, chini TWF rok bo obono protibad khainani hinwi chini joto sara Tripura ni joto jagao chini o thansani marini twi o thansano chwng changa khainani bagwi 2023 no chwng jesa khai phano khomota rohorwi chini aswk khai chini je bwskangni uanama singsa je 2026 phaiya sinino chini delimitation wngnani phaiya sinino chwng obono kasunani bagwi, rukinani bagwi chwng 10 bosor ontor ontor hwnkhe no chini borokni luk gonona phaio. Aphuru hwnkhe a uanama singsa chwngno bo jaga chini ST seat 20 ta tongmani, o 20 ta no bo jaga sogwi no obono chwng kiriui chini bubagra bo chini 2023 no last fight, jitega to jitega, harega to harega hwnwi je samani chwng bubagra no sana naio, chini warriors rok chwng sana naio, chini bwrwi bodol rok. O bubagra jitega to jitega, hum log to jitayenge, harega nahi jitayenge hwnwi chwng chini bubagra no chini bwrwi rok bo jotono swmai tanglaijak, nokhorlaijak. Tini omo hai khe chini Patal Kanya no chwng bo map santhwng, chini buma bodol rokni thani map santhwng je omo hai khe bo chini buma rokno bengo khaimani belai kheno uanama singsa. Bomo hai wngwi bo tini aswk khlaiwi bini bukhuk twi abo basa nohorkha. Tai kaisa kok ma sanai tabuk chini MP, chini bororokno bono vote rwui khoroksa chini dophani borok, bukung bara borok MP sramwi vote rwi rohormani. Tini bo sao oro o chini bubagrano Rajbari o bo chobwi tongna hwnwi. Ang sanai warning rwnai, jodi bubagrano nwng omo hai khe samani aboni jobab ma rinai, nwng nije omo hai khlaiwi nwng omo hai khe tangdi, nwng bubagrani thani nwng oboni jobab ma rinai. Aswkno saui media bai rokno hambai tei waisa norokni bukhuk-twi, norokni koktwi chini bubagra ni chini o dophani bororok tai waisa haino hai bubagrani wngwi phiyoknani bagwi, chini dophano phiyoknani bagwi samung khaimani joy wngthwng jotoni thani ang Tripura basirokno kobogo thansa-o phaidi hwnwi hambai. Bo thaio tai bo block ni under o tini mo rally khaijak tong. Tin jaga jaga no chwng miyao, chwng miyao bo khaikha Jompui o, norok nukha na miyao Jompui o chwng thangjak. Aro bo haino MP o wngkha khnai, aro bo miyao khailaikha, tini khailaikha Simna Mohanpur block o bikhub misil khailaikha, tini chwng oro khai tong o Khumulwng hati o. Thangnai 7 tarikh o ompi phaisingo Tini Patal Kanya aswk digo din twi bwrwirokno tatal khaiwi je jaga jagao baphuru NRC ni bagwi case khainai, chwng Tripura land no tubunai hwnwi movement khainai, bo chini Delhi rogo twlangwi nai, onek chini Tiprasa bukung bara dophano twlangwi nai, bo sola bosta karwi nai kok sai phaikha, bo Tripura rajyo o phaiwi nai, bo je samung khai phaikha abo ulta. Aboni bagwino chwng sana muchungo, tini sara Tripura rajyo o chini bwrwi bodol rok chwng tini TWF wngwi nai, chwng bwkhao dukhu nangkha. Thanaio, ompi phaiching 7 tarigo chini bwrwi rokno je bo danga manga khlaiwi nai bui togwi onek latha chas rwui nai onek chini bwrwi rokno bo dukhu ma rwkha, kosto khai rwkha. Aboni bagwino chwng bono sanai, bo tini obo hai khe khaikha, ditiyo baro bo jodi mono khaikha hwnkha hwnkhe chwng haino sara Tripura rajyoni chwng 19 dopha jati chwng TYF, YTF, Tripura Motha, chwng TWF wngwi chwng bini abono nasik tonglak, chwng protibad khainai, mankhai chwng bono tamo khaiman, chwng obono nailainai, aboni bagwino chwng bono sotorko rwima sao. Chini tini, chini sara Tripura rajyoni, chini bubagra 184 jona raja chamani bisingo taisa bini bupha bai bono tubuwi nai tini chwng 186 jona raja chajak. Bini oro, bini manthai, bini soktai, joto se bini, chwng abo chwng saimano, chini bubagra sara o ha sakao kebo kaisa chwngno upai khai manya, tangwi maya hwnkha hwnkhe chwng onek protibad khaiwi phaikha, ahai phano chwng oro sura hak maliya, chwng oro Tripura rajyo o chwng chirikhorokwi sani bo chwng protibad manliya. Aboni bagwino chwngno tini 19 dophano chini bubagra mwthangnai hwnwi nai je phai tongmani chwngbo uansugo, chwng bini bisingtwino chwng yok sanai. Aboni bagwino chwng jaga jagao tini chini oro TWF kwrwi, Patal Kanya tamo party khai, tamo party khaiya chwng abono sana thangya. Kintu chini TWF song chwng bo bai kunu sutro kwrwi, ekmatro bo sutro wngma khe bo bwskango Delhi rogo tei thanani, Tripura land ni bagwi sanani hinwi nai onek borok siya rokno, onek borok rokno siya rokno bo thek mane thokogwi nai onek rang puisa nakha. A rang puisa namani bagwino tini jaga jagao je borokno bo kok rwkha, a borok rokno tini bono chwngno noro sinoro habriya, nwng onek chwngno thokokha, chwngno tai habriya, chini nwng jobab ma rwnai, chwng lakh lakh koti koti rang twlang thangmani, o rangno nwng chwngno ma rwnai hwnwi nai borok a bagwino bongno a jagao godok khaio. Aboni bagwino chwng sana muchungo bubagra no je chaya kok sai tongmani, hanang pinang khai tongmani, obo tini Patal Kanya songbomno bodok khaito, bongno chwng tabukno sai rwo, tai chwngno Rebati Mohan Tripura no bo chwng bono kwbangma borok vote rwi nai pass khai rwkha, chini Tripura rajyoni bagwi bo kunu protibad khailiya. Hai phano chini bubagrano bo hanang pinang kok samani bo bodok khainang thu, jodi no khaiya hwnkhe chwng achugwi tonglak, andolon teibo chwng kwrak khe khainai hwnwi asa khaio. Media takhuk chwngno o kok samani bisingono khulumbai kha.